тұнжырайды, ойлайды, күйінеді, алай тілей жан дүние күйінеді, өз халқына өзін жау санап тұрса, түсінер ме ақынның күйінеді? Толғанады, толқиды солған мүсін, қалай бермек санадан қолдан күшін, ұғасың ба бақытты келер ұрпақ, қандыға сақ тарихта болған үшін. Сол сәттерде жарқылдап көзінен от, алау болып шашылып сөздер шоқ, жан дүниесі тіріліп, сөйлеп тұрды, арманы мен жекеғап өзімен бұл. Қарсы жүзіп, заман толқын желіне, нұр жақсылық әкелем деп, туған халқым еліме, жасымадым қандай отта жақса да, басылмадым тошыннан саңын қақса да, мен сатпадым азаттығын бауырдым, ағиғы қыран едім дәуірдің, шырқау шыққан қауылына келіне, әперем деп нұр жақсылық туған халқым еліме. Кезең еді қараң қалған кергеткен, дос дегенін күдік болып тербеткен, тұлпар құлап орна, сұңқар түсіп торна, адам заттың сорна, кезең еді кесетат қараң қалған, дос-дос бірін-бірі жаралдаған, қасіретті бір зұлмат кезең еді, есім алсам мылтығын кезенеді. Мен азапты, мекінәтті кеп көп кештім, азап болсын дедім елім, жауларыммен кектестім. Халқым жүгі ұлы міндет қанша бауыр болса да, жүрек қаным дұшпан торып күш жүгерді жонса да, серді мені парызымды атқармай, жан сырымды өздеріңе ақтармай, бұл жалғаннан тымер керек кетпесін, бірақ, мекінатты мен азапты көп кештім. Адастым ба, мүмкін адастым, түзу жолды табу үшін, бақытымды тану үшін, жарқын күнге бару үшін, керде төктім тұлпардайын таңастым, тар жол тайғақ кешулерде бостандық деп таластым, еркін жолды мен өзімше іздедім, сенімнен күдерді бір үзбедім, содан қодар кез сезіндім, қыс ызғарын түздемін, түсім қалқым өтінемін, табылмадым өкінемін, қилы-қилы кезеңдерде туасыздан алаштым, елім дедім еңіредім, адастым ба, мүмкін адастым. Кешір халқым, кешір мені нар жұртым, заман біле әкетті ғой ақынының, сәкенінің барырқын, қазақ тағы зиялылар, халқымызға бейім едік, қыраңғыда қиялы бар, санасыздан дейін едік. Зор өкініш табалмадық жол ортақ, мақсат батыр болғанымен болды бірақ, көзді қорқақ, қол шорқақ, кешір халқым, кешір мені нар жұртым. Қалды артыңда абай айтқан, ұстарасыз күзен мүген сол мұртым. Мейлің досым, дұрыс те керіс деген, мен көнемін сол үшін керіспедім, дәл осылай соңғы рет толғанғаны ақиқат қой сәкендей керіскен. Рахмет.